J'étais sur moins de 3,5 tonnes et après en évolution je suis passé permis C, permis CE quoi. Et puis là ça va faire 3 ans où j'ai mon permis et que je suis vraiment dans le super lourd quoi. J'ai commencé sur du DAF, après je suis parti sur le Mercedes et puis là sur le Scania. En fait depuis le temps qu'on a le marché avec Eiffage, ils m'ont mis dessus en fait. Et ça se passerait très bien. Au début, on a tourné au gasoil sur les chantiers et dès qu'on les a eus, dès le premier jour, on a été directement sur les chantiers avec, quoi. Donc là, depuis, on va dire juin, juillet, je tourne constamment sur les chantiers Eiffage avec les camions, quoi. Donc après, c'est en fonction de la demande, c'est soit on va au Bourget, soit on va à la Courneuve, soit on va au Blanc-Ménil. C'est en fonction des demandes, quoi. Au début, comme tout le monde, on est un peu réticent, on se dit le gaz, ça va pas être puissant, il va manquer des chevaux, parce qu'en plus on fait du TP, on est toujours à charge. Et puis au fur et à mesure du temps, on apprend à connaître le camion, déjà, et comment il se comporte. Pour moi, les 410 suffisent largement, quoi. Non, il n'y a pas de perte de puissance, pour moi, le couple est le même, quoi. Et donc en fait, quand ils nous ont donné, quand on a été chercher les camions concession, il nous parlait de 350 km. Et on se disait, bon, 350 km tracteur seul, on s'est dit, bon, à charge, on va faire moins. Et en fait, moi, je ne le cache pas, au début, j'arrivais à faire 305 km avec un plein. Là, après 24 000 km, j'arrive à faire 350 km. Parce que j'ai appris à connaître le camion. Et puis après, c'est pas qu'il y a une manière de conduire, mais il faut faire 100% d'éco-conduite, quoi. Il faut vraiment anticiper tout pour justement gagner du gaz, quoi. Oui, pour être tranquille le lendemain, on fait un plein par jour. Comme ça, le lendemain, on repart sur un réservoir plein et on n'est pas embêté dans la journée à faire le plein, quoi. J'ai déjà entendu qu'il y en a qui ont un avis différent parce qu'ils commencent à apprendre les camions. Ils débutent tout juste, par exemple, j'ai un collègue et il a commencé, il était un peu réticent comme moi et là, il m'a encore dit du positif sur le camion, quoi. On est écolo, on passe partout et puis derrière, on ne consomme pas, quoi. Et si je peux amener ma petite pierre, pourquoi pas, quoi. On se dit, rouler au gaz, il y a toujours des craintes, quoi. On se dit si on nous rentre dedans, s'il y a une fuite, après, à la formation, quand on a été chercher les véhicules, on nous a bien expliqué que c'était sécurisé, qu'il y avait des vannes, qu'il y avait des clapets anti-retour, que c'était vraiment très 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 bien étudié, quoi. On enlève un petit bouchon sur le côté, on branche comme un pistolet pour le gasoil, sauf qu'on le branche, on tourne un petit bouton et puis on appuie sur le bouton pour recharger. En moyenne, ça met 8 à 9 minutes, quoi, en fonction du gaz qui reste dans les bouteilles. Parce qu'il y a des tondeuses en moyenne, c'est 90, 96 dB. Là, je crois qu'il fait 80, si je ne me trompe pas, il doit faire 80, 85 dB. Donc il est moins bruyant qu'une tondeuse, quoi. Il est bien insonorisé et puis il fait pas de bruit, même le niveau moteur, il fait pas de bruit du tout, quoi. On a eu une journée complète de formation avec un formateur de chez Scania, quoi, pour vraiment nous apprendre, faire vraiment la découverte du camion vraiment en tête à tête avec lui, pas en groupe où on est plusieurs. Là, on est vraiment rentré dans chaque menu, chaque option du camion, quoi. On a vraiment tout détaillé, toutes les options, quoi. Et ça, c'est important parce que quand on te met un camion dans les mains, on dit, voilà, tu as le permis, tu sais conduire. On sait conduire, mais après, Scania, ils ont fait des options où ça nous aide vachement déjà à moins consommer et puis à mieux l'utiliser, quoi. Au niveau du confort, au niveau de, comme je dis, la tenue de route du camion et puis au niveau du puissance moteur, pour moi, il n'y a pas au-dessus, quoi. C'est comme dans les voitures, hein, il y a des entrées de gamme et puis après, il y a du haut de gamme, quoi. Juste avant en fait, d'aller dans le TP, oui, j'ai fait du routier. J'ai essayé, c'est pour ça que j'ai essayé avec un V8 de chez Scania. Et
on se croirait dans son salon, quoi. C'est agréable. Contrairement à d'autres camions où même le siège réglé, on descend, si on fait de la longue distance, on a mal au dos. Donc non, si je peux rester sur du Scania, je resterai sur du Scania, quoi.